Vallahi gözüm yaşardı be İlhan. Kebap mı lazım? Ne arıyorsun? Hayırdır, niye arıyorsun? İskender, niye aradığımı biliyorsun. Lan ben bu İskender'e haksızlık ettim. Bunca sene bedavadan ucuza çalıştırdım. Hakkını yedim mi diyeceksin? Pişman mısın lan İlhan? İskender, oynama benimle. Neden aradığımı biliyorsun. İşime gelmiyor. Kulağımla duymak istiyorum. Bir şey isteyeceksin, o belli. Pazarlık edeceksin, onu da anladım. Daha ne? Sende, bende olması gereken, bende durması gereken bir şey var. Onu alacağım. Biliyorsun, o ikimize de ait değil. Sen onu bana ver, ben adresine götüreyim. Yalnız biz müessese prensipleri olarak telefonda pazarlık yapamıyoruz beyefendi. Sesin böyle derinden geliyor İlhan. Duyamıyorum. En iyisi sen benim mekana uğra. Film çevirelim seninle. Peki İskender. Uğrayayım İskender. Lan delirtme oğlum beni bak. Burada bir adam öldürüldü, tamam mı? O adam bana yardım edecekti, anladın mı? Benim yüzümden öldürüldü. Sen de bu cinayeti gördün. Bunu kimin yaptığını gördün. Bana katilin kim olduğunu söyleyeceksin. Abi günaydın. Günaydın. Abi çocuklar aradı. İlhan Bey tez hemen buraya gelsinler demiş. Tamam gidelim. Ya ben de hayırdır inşallah dedim. Hiç adeti değildir böyle sabah sabah. Adem hemen çıkacağız deyince hazırladım. Yolda yersin. Sağ ol abla. Bir şey içseydiniz bari. Ne? Hayırdır bir şey mi oldu? Oğlum. Hani sen birinin peşindesin ya. Yo, kimsenin peşinde değilim. Nezarette kaldığın kimdi? Hadi üzme anneni. Tepelilerin işi mi? Değil. Değilse oğulları mı yardım ediyor sana? Kimse bana yardım etmiyor. Ben bana kurulan tuzağı çözme peşindeyim, o kadar. Oğlum, bak çok üzülüyorum senin için. Çok endişe ediyorum. Yani sen polisin işini bozarsan, böyle kendi başına gizli saklı iş çevirirsen... Yani ne bileyim, cayarlar. Değil mi? Cayar polisler. Yolun ortasındayken yoldan geri döner. Bu Kaan bizim hiçbir işimize yaramıyor. Böyle gizli kapaklı iş çeviriyor derse polis. Ne olacak oğlum? Ha? Hapse geri mi döneceksin? Onu dedikleri zaman düşünürüm. Şimdi yapmam gerekeni yapıyorum. Kim o? Cihangir.